Odəmon vardedəbin əğılon çı İsa tono ki, İsa pexəviye bəvon. Şoqirdonsə ğədəğən kardışone bəvon. Imi vində İsa rıki qətışe bəvon, votışe: Vadən əğılon, bıdə bon çımı tono, ğədəğən məkən bəvon. Çumçıko çı Xıdo podşoəti bə jıləvonon məxsuse. Rosti voteydəm bə şımə, ki bənə qıləy əğıli ğəbul nıko Xıdo podşoəti, hiç vaxt əyo daxil be əzıni. Çəyo dəvanqo qətışe əğılon, noşe ıştə daston çəvon səpe, iyən xəydıvo doşe bəvon.